Hola, ¿qué tal? Soy Guadalupe Castorena y esas son chispas de la naturaleza para Genio y Figura. En esta ocasión les hablaré de la educación ambiental. La educación ambiental podemos decir que es aquella que nos va a traer ese proceso educativo que nos va poco a poco a llevar la conciencia para que tengamos cambios de actitudes en nuestra vida cotidiana con respecto al respeto y al cuidado del medio ambiente. ¿Qué se pretende? ¿Cuáles son los enfoques? Pues primero la conciencia, sensibilizar. Yo digo que es una palabra bastante grande, que la información hace lo suyo, pero que debemos de entrarle justamente a este proceso. No es de un día para otro, no es que siempre estemos así, ya nos dijeron que vamos a utilizar un bote en lugar de estar comprando botellas de agua y ya lo voy a hacer, sino que la información, repito, hace lo suyo. El conocimiento que nos proporciona la comprensión de los fenómenos que están ocurriendo en los diferentes lugares, el cambio climático, todo eso nos va haciendo mella para que nosotros podamos tener esos deseables cambios de actitud de la educación ambiental, que podamos tener mejores habilidades, también para poder nosotros compartir con otras personas y bueno, participar ya sea de manera personal o colectiva con algunas organizaciones de la sociedad civil que se dedican a eso o hacer nuestra propia asociación. Para Genio y Figura, Chispas de la Naturaleza con Guadalupe Castorena. Gracias.